Selamat pagi teman-teman. Hari ini saya mau motret burung lagi di sekitar mes saya. Nanti kita ke sana. Siapa tahu dapat burung yang unik. Nanti kita foto, kita video, dan kita tunjukkan ke teman-teman ya. Pantau terus video saya. Mari kita ke sana.
Beginilah susahnya kalau motret burung. Kita harus pindah-pindah tempat mencari spot di mana burung itu sering bertengger ataupun sering cari makan. Di sini sih sebenarnya banyak burung, tapi pohon-pohonnya terlalu rimbun, jadi susah untuk mantau ataupun melihat burung. Tapi di sini itu seringnya burung tucukan, tilang, sama itu perkutut yang sering di sini. Tapi pagi ini belum dapat perkutut kayak ini. Coba nanti kita keliling, siapa tahu dapat perkutut ataupun tekukur. Biasanya mereka bertengger di sekitar sini mencari makan. Yuk kita keliling dulu, siapa tahu dapat burung yang unik yang jarang ditemui di sini. Di sini kebanyakan pohon jambu, itu pohon jambu air, pohon jambu hutan. Jadi burung tucukan, tilang, sama merbah belukar mereka suka makan buah-buah jambu. Jadi kebanyakan yang di sini itu burung tucukan, burung tilang, seperti yang kita tangkap tadi, yang kita video tadi itu burung tucukan yang sedang berkicau, teman-teman. Yuk lanjut lagi. Teman-teman, mungkin udah terlalu siang kini kita masuk ke sini. Waktunya kurang tepat, mereka mungkin udah sembunyi terlalu siang, dan cuaca pun udah mulai mendung nih. Saya mau balik lagi ke mes, dan video cukup sekian. Terima kasih teman-teman untuk video dan foto hari ini. Saya akan lampirkan di akhir video. Terima kasih teman-teman. Terima kasih.